Chokche detji bonte. Assam puriya anutin na dun. Nangli thama pakal karju thing. Nangtum chini ke bit ningkan an bak dolo nangtum. Ini. To, cholo nangli chingkilong milo. Pu meeting lo ko, pade rong milo. Nangli. No ma ko thang. Lang de ho ko bi. Camera and action. Cut! Wow, lovely shot. Now get ready for the next take. Are you comedy me? वाह, क्या सीन है, वाह, क्या सीन है। Halang ti ho, nang kangnek lang me o, nek kangkilung ma. Hai, kangnek kelang me. Ai, netum arong gaonbura lo pu. O, sonsi kachethan dun hai pula. Nang chinidundelo niki? Konat rong sor lo? Kumak kopi amek lo nang. झूठ बोलो, झूठ बोलो, बार बार बोलो, बार बार बोलो, बार बार बोलो, हर जगह पे बोलो और जोर जोर से बोलो।